macet tuh. Yang tukang goreng di Sunset itu loh. Suamine Sarah tuh. Suamine apa sih? Bukan Yang Sarah, bojonya suamine- kerja di ini.
Halo pemirsa semua, bahwa saat ini kami berada di Hoover Dam yang berada di antara dua perbatasan, yang berada di antara Hoover Dam.
Berarti nggak usah parkir iki. Kalau arep pakai kene, ya mlaku rono. Lihat perahu pengen foto sampean. Wis sembarang. Ya.
Masa banyak yang mati? Oh ya? Iya, berapa orang? Tapi nggak tahu juga. Ada banyak yang mati. Iyalah, pastilah proyek segede ini. Listrik sama itu apa ya? Kapan airnya penuh ini? Apa pernah penuh iki? Saya nggak tahu. Duh, iki ora penuh to, Pak. Ora penuh. Lek penuh ku ya kelelep kabeh. Yo wes yo. Di Manchester. Ay, yang dalawa. Agad at dito kay sa rin. Oo.